Pada suatu senja yang tenang, Elisa Meriam Bellina Maria Bambo, wanita yang selama ini dikenali dengan senyum memesona dan aura keanggunan di layar kaca, akhirnya bersuara. Selama lebih 3 dekad, dia menjadi wajah yang menyinari film dan sinetron Indonesia. Dengan latar belakang keturunan Austria Bugis, kehadirannya di layar perak tidak pernah gagal memukau penonton. Namun di sebalik ketenaran itu, tersembunyi sebuah rahasia kelam yang nyaris merenggut seluruh jiwanya. Meriam Bellina bukan hanya ikon kecantikan tahun 80-an, bukan sekadar pelakon berbakat yang meraih 3 anugerah citra, tetapi juga seorang wanita yang telah lama bergelut dalam penderitaan batin yang tak pernah diketahui sesiapa sehingga kini. Dalam satu temu bual eksklusif yang tidak dijangka muncul secara tiba-tiba di media sosial, suara Meriam bergetar. Suara yang dulunya mengalunkan skrip-skrip cinta kini merobek ruang waktu dengan pengakuan yang mengguncang seluruh Indonesia. Di hadapan kamera, tanpa solekan berat, hanya dengan sepasang mata yang menyimpan ribuan luka, dia akhirnya memecah kebisuan yang selama ini melilit lehernya. Aku sudah bertahun-tahun menahan diri. Aku tak mahu anak-anakku tahu. Aku tak mahu peminat kecewa. Tapi aku juga manusia, katanya. Kamera menangkap setiap detik, setiap kedipan matanya yang berisi kesedihan mendalam. Adi Surya Abdi, lelaki yang pernah dipuja sebagai pasangan sempurna, Meriam rupa-rupanya menjadi bayang-bayang gelap dalam hidupnya. Meriam menceritakan malam-malam dingin tanpa pelukan, hanya suara bentakan yang memecah sunyi. Hari-hari yang dilalui dengan hati yang penuh ketakutan, ketika setiap langkah, setiap pandangan, setiap perkataan menjadi bahan amarah. Dia tak pernah memukul aku di depan orang, ujar Meriam perlahan, tapi dalam rumah, aku hanya boneka yang dipaksa tersenyum. Penderaan yang dialami Meriam bukan fisikal semata-mata lebih menyakitkan, ia adalah penderaan emosi yang perlahan-lahan mengikis harga diri dan kewarasan. Dihina karena kariernya, dituduh membawa malu bila mendapat perhatian media, dilarang keluar rumah tanpa izin. Pernah satu ketika, Meriam mendapati dirinya terkunci di bilik selama 2 hari hanya karena senyumnya dianggap terlalu manis kepada kru produksi film. Dia bukan wanita biasa, dia seorang bintang. Tapi bintang yang cahayanya dicuri oleh bayang-bayang lelaki yang sepatutnya melindunginya. Dalam satu kisah yang didedahkan, Meriam hampir membatalkan penggambaran film besar karena wajahnya lebam akibat pergelutan malam sebelumnya. Namun seperti biasa, dia bersolek, tersenyum, dan berkata, "Aku terjatuh di bilik mandi. Tidak ada yang menyangka. Tidak ada yang bertanya lebih jauh." Puncak penderitaannya tiba ketika Adi Surya menyekat Meriam dari bertemu ibunya yang sakit tenat. "Mama aku." Dia panggil aku dalam mimpi. Tapi aku tak diizinkan untuk pulang ke Bandung. Dia kata, "Karier lebih penting." Dia kata, "Orang tak perlu tahu kau punya kelemahan." Wajah Meriam saat bercerita dipenuhi air mata yang ditahan, seperti luka yang selama ini ditutup kain sutera kini terbuka lebar di depan dunia. Yang lebih memilukan, menurut Meriam, adalah ketika Adi Surya menggunakan anak-anak mereka sebagai senjata emosi. Dia kata, "Aku ibu yang buruk karena memilih kerjaya, tapi sebenarnya aku terus berlakon untuk cari duit untuk mereka, untuk keluarga." Rasa takut menjadi teman setia Meriam selama bertahun-tahun. Takut dicemuh, takut tak dipercayai, takut anak-anaknya membenci kebenaran. Maka dia diam sambil terus tersenyum di pentas, di layar, di depan kamera, tetapi menangis di bilik mandi, di belakang pentas, di ruang yang tiada siapa tahu. Dia coba beberapa kali melarikan diri, pernah menghubungi sahabat untuk tinggal beberapa hari. Tapi Adi Surya muncul, memujuk dengan kata manis, dengan air mata buaya, dengan janji yang tak pernah ditepati. Siklus penderaan bermula lagi. Dan Meriam kembali ke sangkar yang dia sendiri tidak tahu bila dibinanya. Namun satu peristiwa mengubah segalanya. Tahun 2005, Meriam sedang menjalani penggambaran di luar kota, jauh dari rumah, jauh dari pengawasan. Disinilah, buat pertama kali dalam bertahun-tahun, dia merasa tenang, dan disitulah dia menulis sebuah jurnal
Sepotong demi sepotong kisah hidup yang tak pernah dikongsi. Jurnal itu akhirnya menjadi senjata paling kuat yang membangkitkan kekuatan dalam dirinya. Setiap perkataan yang kutulis, aku seakan menghidupkan semula luka. Tapi dari situ, aku mulai sadar aku tak bersalah, aku tak kotor, aku mangsa, aku harus hidup semula. Namun dunia belum mendengar semua. Masih banyak bab dalam hidup Meriam Bellina yang belum dibuka. Masih ada surat-surat yang belum dibacakan. Masih ada saksi yang belum bersuara. Dan Meriam, dia hanya baru mula, karena dalam kesunyian itulah, seorang Datin Fadilah Mansor bangkit dan menjadikan penderitaannya sebagai suara bagi ramai wanita yang terlalu lama diam dalam kesakitan yang tersembunyi pada waktu subuh ketika embun masih belum kering dari dedaunan halaman rumahnya yang sederhana di pinggir Kuala Klawang. Kak Cik perlahan-lahan membuka jendela kamar tidurnya. Nafasnya dihela panjang-panjang, seperti sedang mengumpul kekuatan untuk satu lagi hari yang penuh sepi. Di sudut bilik, tergantung sehelai baju Melayu biru laut milik arwah suaminya, masih belum dibasuh. Ia tergantung di situ, bukan karena lupa, tetapi karena Kak Cik tidak sanggup membiarkan bau haruman lelaki itu hilang. Ia satu-satunya sisa kenangan yang masih hidup, harumannya, kedutannya, dan bahkan cebisan kenangan tentang malam terakhir mereka bersuara. Kak Cik akan duduk di kerusi rotan lamanya setiap pagi. Tangannya yang sudah berkedut, tetap rajin mengelap bingkai gambar di meja sisi. Ada gambar perkawinan mereka beliau, dalam baju kurung songket keemasan, tersenyum bahagia di sisi Rahman, yang berkaca mata, dan lengkap berbaju Melayu. Gambar itu seringkali membuat hatinya bergetar, tetapi beliau tidak pernah mengalihkan pandangan terlalu lama. Seolah-olah jika dipandang terlalu dalam, seluruh kenangan akan menenggelamkan beliau sekali lagi. Kadangkala, beliau terdengar suaranya dalam mimpi Rahman memanggil lembut, "Sayang." Dan Kak Cik akan terbangun dengan air mata, membasahi pipi. Ia bukan mimpi buruk, tapi ia juga bukan mimpi indah. Ia seperti jambatan yang tidak pernah selesai, dibina antara masa lalu dan masa kini. Rumah Kak Cik tidak luas, tetapi setiap sudutnya memancarkan rasa cinta dan kehilangan. Di dapur, cawan kegemaran Rahman masih tersimpan rapi. Di atas piano lama yang kini jarang dibuka, masih terdapat helaian nota lagu terakhir yang mereka nyanyikan bersama lagu lama, yang menjadi saksi awal percintaan mereka. Beliau pernah berkata, "Saya belajar menyanyi bukan untuk jadi penyanyi, tapi untuk faham hati dia." Dan memang benar, dalam diam Kak Cik telah belajar semua lagu kegemaran Rahman hanya untuk menyanyikannya ketika beliau termenung sendirian. Hari ini, Kak Cik tidak lagi menyanyi. Suaranya terlalu lemah dan hatinya lebih senang berbicara dalam diam. Tetapi dalam bisu itu, beliau sedang mendongeng menyulam setiap detik menjadi kisah yang hanya jiwa dapat baca. Tetamu yang hadir ke rumahnya sering terkesima melihat betapa teliti Kak Cik menjaga suasana. Tidak ada barang yang tidak bertempat. Almari kecil di ruang tamu penuh dengan buku puisi lama, kebanyakannya berpenanda halaman tanda bahwa beliau masih membaca, atau sekurang-kurangnya mencoba. Puisi menjadi hiburan sunyi yang menggantikan pentas dan kamera. Di antara puisi itu, terselit cebisan nota tangan suaminya, kecil tapi penuh makna. Seperti, "Terima kasih kerana sabar dengan abang." Kak Cik menyimpan nota itu dalam sampul kecil. Bersamanya doa-doa yang ditulis sendiri, ketika malam menjadi terlalu panjang dan tiada siapa yang mendengar tangisnya. Kadang-kadang, anak-anaknya Alia dan Faisal akan menelepon atau pulang melawat. Tapi mereka sudah dewasa, sudah ada dunia sendiri. Kak Cik tidak pernah merungut. Beliau faham masa akan membawa semua orang pergi ke arah masing-masing. Yang tinggal hanyalah kenangan. Dan beliau seorang ibu, seorang balu, seorang pelakon yang telah menghabiskan hidupnya bukan untuk mencari sorakan, tetapi untuk membahagiakan orang lain. Satu hari, ketika seorang wartawan muda datang menziarah untuk satu temu bual dokumentari, Kak Cik menyambut dengan baju kurung batik merah tua warna kegemaran suaminya. Beliau duduk perlahan dan dengan nada tenang berkata, "Orang selalu nampak kita masa kita bersinar. Tapi mereka tak tahu
Cahaya itu datang daripada luka yang kita belajar terima. Wartawan itu terdiam. Ia bukan sekadar kata-kata. Ia adalah pengalaman yang terpahat dalam mata Kak Cik, sepasang mata yang pernah bersinar di pentas, kini menyimpan 1000 cerita. Dalam setiap gerak tubuhnya, dalam setiap lengkuk senyumnya, ada sesuatu yang sukar dijelaskan. Martabat, ketika kru dokumentari bertanya tentang rahasia kekuatan, Kak Cik hanya tersenyum, "Saya tak kuat. Saya cuma terima." Beliau kemudian menunjukkan sekeping gambar lukisan lama potret dirinya yang dilukis oleh arwah suami. Potret itu tidak sempurna, goresannya kasar, warnanya pudar, tapi bagi Kak Cik, itu adalah cermin sebenar dirinya. Tidak sempurna, tapi dicintai sepenuh hati. Hari-hari Kak Cik kini dilalui dengan perlahan. Setiap pagi, beliau akan menyiram bunga orkid di tepi rumah, bunga yang pernah dibeli bersama Rahman di pasar tani. Orkid itu bukan sekadar bunga, ia adalah pengganti suara, peluk, dan tawa yang sudah lama tiada. Bila ada angin sepoi melintasi, kelopak orkid itu bergoyang, seolah-olah menyapa balik. Dan mungkin itulah yang menjadikan kisah hidup Kak Cik begitu berharga. Bukan karena beliau seorang pelakon ternama, bukan karena gelaran datin yang disandang, tetapi karena beliau tahu bagaimana untuk terus hidup walaupun hati telah lama hancur. Beliau tahu bagaimana untuk tetap menyayangi walaupun telah ditinggalkan, dan beliau tahu bahwa tidak semua cinta harus disuarakan sebahagiannya, cukup hanya dirasa dan disimpan dalam diam. Dalam setiap cara beliau memegang cawan, menyusun bingkai, atau menatap potret, ada kisah yang hidup, kisah yang tidak pernah dipentaskan, tidak pernah ditulis dalam skrip, tapi dirasai oleh setiap orang yang pernah kehilangan seseorang. Dan dalam rumah sunyi itu, suara Kak Cik meski perlahan dan terputus-putus akhirnya bergema semula. Tidak perlu sorakan, tidak perlu tepukan. Cukup hanya dengan satu pendengar yang sudi duduk bersama, mendengar kisah seorang wanita yang mencintai sepenuh hati, kehilangan seluruh jiwa, dan masih tetap percaya bahwa hidup, walau luka, tetap berharga. Namun, di sebalik semua keindahan kecil yang menghuni rumah Kak Cik, masih ada sesuatu yang sukar difahami, seolah-olah wujud satu bayang yang enggan hilang dari sudut dinding. Setiap kali petang menjelang dan cahaya senja menyorot masuk melalui celah langsir rendah, Kak Cik akan berhenti dari segala kerja. Tangannya akan diam, pandangannya akan kosong, dan dalam beberapa saat yang kelihatan seperti kekekalan, beliau seakan-akan mendengar sesuatu yang tidak terdengar oleh orang lain. Jiran-jiran terdekat, yang sesekali menumpang bersembang atau menghulur lauk dari dapur mereka, kadang-kadang perasan akan keadaan itu. Ada yang pernah melihat Kak Cik bercakap seorang diri di beranda. Suaranya perlahan, penuh kelembutan, seolah-olah sedang menjawab seseorang yang berada di sisi. Namun tiada siapa di sana. Mereka tidak berani bertanya. Lagipun, siapa kita untuk mencelah dalam kesedihan orang yang telah lama belajar menyembunyikan derita di sebalik senyum. Pada suatu malam, ketika hujan turun renyai dan angin meniup pintu kayu yang longgar, seorang pembantu rumah lama yang pernah bekerja dengannya, Mak Yam, datang melawat setelah bertahun lamanya. Mereka berpelukan erat, dua wanita yang pernah berkongsi dapur dan rahasia, duduk semula di meja makan lama, yang pernah menyaksikan banyak tawa dan air mata. Mak Yam menyebut sesuatu yang aneh. Katanya, malam-malam sebelum Dato Rahman meninggal, beliau sering bermimpi melihat bayangan seorang wanita berdiri di hujung katil, tidak marah, tidak menangis, cuma diam, seolah-olah menunggu sesuatu. Mak Yam menyangka itu hanya mimpi orang tua. Tetapi selepas pemergian arwah, mimpi itu berhenti dan digantikan oleh kesunyian yang berat, seakan rumah itu sendiri tidak mahu bercakap. Kak Cik tidak berkata apa-apa. Beliau hanya tunduk, jari jemarinya bermain dengan kelopak bunga kering di dalam cawan kecil di hadapan. Dalam diamnya, ada banyak yang tidak diceritakan. Seperti ada kisah yang masih belum tiba waktunya untuk dibuka. Malam itu mereka berbual lama, tetapi setiap soalan yang menyentuh tentang hari-hari terakhir arwah,
Kak Cik akan menukar topik bertanya tentang cucu Mak Yam, tentang pasar malam Kuala Kelawang, tentang kuih yang semakin mahal. Namun bila Mak Yam pulang, Kak Cik berdiri lama di pintu, memandang langit yang semakin gelap. Hujan masih turun halus, dan di tangannya tergenggam erat sesuatu seutas tasbih tua, milik Dato' Rahman, yang tidak pernah diberitahu kepada sesiapa, bahwa beliau menyimpannya di bawah bantal sejak malam suaminya pergi. Di ruang tamunya ada satu almari kecil berkunci. Tiada siapa tahu isinya. Wartawan, kru dokumentari, bahkan anak-anaknya sendiri tidak pernah dibenarkan menyentuh almari itu. Apabila ditanya, Kak Cik hanya akan senyum dan menjawab, "Itu tempat kenangan saya berehat." Kalimat yang kelihatan sederhana, tetapi nadanya mengandungi isyarat bahwa di dalamnya tersimpan sesuatu lebih dari sekadar gambar atau surat cinta lama. Ada satu hari, seorang penulis muda yang terpesona dengan kisah hidup Kak Cik telah datang membawa manuskrip novel yang diinspirasikan dari perjalanan hidupnya. Beliau mengharap Kak Cik akan membaca dan memberi izin, tapi setelah membaca beberapa halaman, Kak Cik menutup manuskrip itu perlahan dan berkata, "Cerita kamu cantik, tapi terlalu cepat kamu mahu semua berakhir dengan penjelasan. Kadang-kadang, hidup tak beri kita jawaban cuma rasa." Penulis itu terdiam. Dan semenjak hari itu, manuskrip itu tidak pernah diterbitkan. Pada waktu-waktu tertentu, Kak Cik akan berjalan kaki ke masjid kecil di hujung kampung, walaupun kakinya sudah tidak sekuat dulu. Beliau akan duduk di saf paling belakang, menyendiri selepas jemaah bubar. Ada yang menyangka beliau hanya menenangkan hati. Tetapi ada juga yang percaya. Beliau menunggu seseorang. Ada wanita tua di kampung itu, Tokmah, yang pernah berbisik kepada cucunya. Dia bukan hanya rindukan suaminya, dia simpan janji-janji yang kita tak tahu isinya. Lalu timbul banyak teka-teki. Apa sebenarnya yang berlaku dalam hari-hari terakhir arwah Dato' Rahman? Kenapa Kak Cik masih menyimpan semua benda seakan menunggu kepulangan seseorang, dan kenapa ada malam-malam tertentu beliau menyalakan lilin kecil di ruang tamu, menulis di dalam buku catatan yang tidak pernah dibiarkan terbuka? Orang kampung mula berbisik bukan dengan nada buruk, tetapi dengan rasa ingin tahu yang bercampur sayu. Kak Cik tidak marah. Beliau faham, setiap jiwa yang menyimpan misteri akan mengundang bisikan. Tetapi beliau juga tahu, tidak semua bisikan perlu dijawab. Dalam beberapa majelis rasmi yang masih beliau hadiri, Kak Cik kelihatan bersahaja. Beliau akan menyambut peminat dengan senyuman, bercakap dengan tenang, memberi inspirasi kepada generasi muda. Namun dalam setiap ucapannya, pasti akan ada satu kalimat yang berulang, seakan mantra yang beliau tanam dalam minda sesiapa yang mendengar. Jangan terlalu cepat menutup buku, kadangkala halaman terakhir belum pun ditulis. Dan memang benar, kisah hidup Kak Cik terasa seperti novel yang belum selesai. Ada bab yang hilang, ada watak yang hanya disebut, tapi tidak pernah muncul. Bahkan ada waktu-waktu, kita tertanya, adakah segala yang beliau ceritakan itu sepenuhnya benar? Atau hanya lapisan pertama dari sebuah kisah yang lebih dalam? Di ruang tamu rumahnya, jam antik warisan keluarganya masih berdetik. Tetapi ada sesuatu aneh, jarum minitnya berhenti pada pukul 9:17. Waktu yang tidak pernah dijelaskan. Bila ditanya, Kak Cik hanya berkata, "Jam itu tahu sesuatu yang saya pun tak pasti." Dan kemudian ketawa kecil, seolah-olah menyembunyikan sesuatu yang terlalu lama tertanam. Dan di malam-malam sunyi, ketika angin bertiup dari lembah dan membawa bunyi dedaunan yang bergesel, rumah Kak Cik akan kelihatan seolah-olah hidup, bukan karena ada yang bergerak, tetapi karena setiap benda di dalamnya mengandungi ingatan. Potret, bantal, almari berkunci, jam yang berhenti, bahkan bunga orkid yang kekal, mekar, semuanya seperti sedang menunggu sesuatu atau seseorang. Dan mungkin, dalam suatu waktu yang belum tiba, rahasia itu akan perlahan-lahan muncul. Tapi buat sekarang, kisahnya tetap terbuka, tidak selesai, tidak dikunci, hanya menunggu satu halaman lagi. Beberapa minggu selepas lawatan Mak Yam,
rumah kayu itu kembali sepi seperti biasa. Matahari naik dan jatuh tanpa perubahan, waktu berlalu seperti air yang mengalir perlahan-lahan di celah batu. Kak Cik menjalani harinya dalam keheningan yang telah menjadi sebahagian daripada dirinya, seolah-olah dia dan sunyi sudah berjanji setia sejak malam itu. Malam di mana seseorang yang paling dicintai tidak pernah kembali. Namun, satu pagi yang biasa itu langit mendung, angin bertiup perlahan, dan bunyi burung merbah bersahutan dari pokok mangga belakang rumah. Sesuatu yang kecil telah berubah. Ketika Kak Cik sedang menyiram bunga orkid yang mulai mekar kembali, beliau terlihat sesuatu yang aneh di tanah. Seutas rantai leher perak tua, dengan loket berbentuk bulan sabit, separuh tenggelam di antara akar pohon kemboja. Rantai itu, beliau kenal sangat. Ia pernah menjadi milik arwah. Lebih daripada itu, rantai itu sepatutnya telah disemadikan bersama suaminya, dimasukkan dalam kain kafan seperti yang dipersetujui permintaan terakhir arwah semasa masih hidup. Kak Cik yakin perkara itu telah dilakukan. Dia sendiri yang meletakkannya. Lalu kenapa ia kini berada di tanah rumahnya? Jari Kak Cik menggigil ketika memungutnya. Loket itu dingin, tetapi degup jantungnya panas membakar. Tidak ada siapa yang tahu tentang rantai itu kecuali dia dan arwah. Tidak mungkin orang lain yang meletakkannya di sana. Dalam diam, Kak Cik masuk ke rumah, membuka almari berkunci yang selama ini menjadi teka-teki bagi semua orang. Di dalamnya tidak banyak barang, hanya beberapa surat tulisan tangan, sebuah buku nota kulit usang, dan satu bungkusan kecil yang dibalut kain batik lama. Kak Cik membuka bungkusan itu. Di dalamnya tersimpan sehelai sapu tangan berdarah yang telah kering dan bertanda tahun 2019, bukan milik arwah, tapi miliknya. Pada suatu hari sebelum arwah meninggal, mereka telah bertengkar. Pertengkaran yang bukan besar, tetapi cukup untuk membuat Kak Cik menangis hingga pingsan. Arwah panik, dan malam itu, untuk pertama kalinya, dia menulis surat kepada Kak Cik bukan untuk meminta maaf, tetapi untuk mengingatkan, jika aku pergi sebelum sempat memelukmu, ketahuilah aku pergi dalam keadaan masih memandang ke arahmu. Surat itu masih ada, tulisan arwah sedikit bergetar, seolah-olah tahu masanya tidak lama, tetapi ada satu helaian surat lagi yang aneh, tulisan tangan yang bukan milik arwah, juga bukan tulisan Kak Cik. Surat itu baru kertasnya tidak kekuningan seperti yang lain, hanya tertulis satu ayat ringkas, dalam tulisan yang sukar dibaca. Apa yang kamu percaya? Belum tentu semua yang ada. Kadangkala, cinta menyembunyikan lebih banyak daripada yang ia tunjukkan. Kak Cik terpaku lama. Siapa menulisnya? Bila surat itu diletakkan di sana, adakah seseorang telah masuk ke rumahnya? Atau adakah ia ditinggalkan oleh orang yang lebih dari sekadar seorang suami? Beberapa hari kemudian, semasa beliau menyusun koleksi buku puisi lama di almari bawah, beliau terjumpa sebuah diari kecil yang tidak berlabel. Dalamnya bukan catatan pribadi Kak Cik tetapi satu siri lirik lagu yang tidak pernah dirakam atau dinyanyikan oleh Dato Rahman Hasan. Lirik-lirik itu bukan seperti karya yang dikenali masyarakat, mereka lebih pribadi, lebih gelap. Ada bait-bait tentang kehilangan, tentang keraguan, tentang dosa yang tidak pernah ditebus. Kak Cik membaca satu persatu bait-bait itu dalam bisu. Setiap perkataan seperti memanggil kenangan yang tidak pernah disentuh. Ada sesuatu yang beliau tidak tahu tentang lelaki yang dikasihinya, sesuatu yang tidak pernah sempat diceritakan. Atau mungkin, sengaja disembunyikan, dalam satu catatan berbentuk puisi yang paling akhir, tertulis, bila malam mendakap seluruh terang, dan kau tidak lagi tahu yang mana benar, ingatlah, aku tidak pernah pergi. Aku cuma berdiri lebih jauh dari cahaya. Kak Cik menutup diari itu perlahan. Nafasnya sesak. Beliau bangun, melangkah ke beranda, memandang ke arah langit yang semakin gelap, dan kali ini beliau tidak menangis. Hanya berdiri di sana, memegang rantai bulan sabit di tangannya. Seperti seseorang yang baru saja menyadari bahwa pintu yang disangka tertutup mungkin belum pernah dikunci. Dan dari jauh, suara azan maghrib berkumandang. Langit mencair jadi jingga, kemudian menjadi biru pekat. Malam datang dengan perlahan.
membawa bersama pertanyaan yang tidak terjawab. Di kampung, orang mulai berbicara semula. Ada yang mendakwa melihat kelibat seseorang berdiri di anjung rumah Kak Cik waktu malam. Ada yang mendengar suara lelaki menyanyi dari dalam rumah itu, lagu lama yang tidak pernah dimainkan di mana-mana stesen radio. Tetapi bila ditanya, Kak Cik hanya mengangkat bahu dan menjawab, mungkin hanya angin. Dan angin memang datang lebih kerap sejak akhir-akhir ini. Menyelinap masuk dari celah dinding kayu, menggoyangkan langsir, menyentuh daun orkid yang semakin banyak mekar seolah-olah menyampaikan sesuatu. Mungkin semuanya hanya kebetulan, mungkin hanya ilusi dari hati yang terlalu lama menanggung rindu. Atau mungkin, di sebalik semua diam dan luka, ada satu cerita lain yang belum pernah diceritakan, dan rumah itu tetap berdiri. Tidak berubah, masih dengan bingkai-bingkai foto, jam yang berhenti, dan almari berkunci yang kini telah terbuka tetapi belum semua rahasia di dalamnya telah dijelaskan. Kak Cik masih di sana, berjalan perlahan setiap pagi ke arah halaman, menyiram orkid yang tidak pernah layu. Setiap kali seseorang bertanya, bagaimana beliau mampu terus hidup dalam semua itu? Beliau hanya tersenyum dan berkata, mungkin karena saya masih menunggu. Menunggu apa? Menunggu siapa? Itu tiada siapa tahu. Dan mungkin tidak semua yang menunggu harus diberi jawaban.